Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: дышетӥсь, иворчи, спортсмен, кырӟась, шоумен — ваньмыз та Владимир Вахрушев сярысь. Тодматском. Малы Воваез ми огречен сюдӥмы, возьматом. Эскерон ужамы Владимир пӧсяз ява, учком. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Востэм ыжпи кадь астэ эн возь, кион сиёз, шуо калыкын. Милям героймы чик но востэм ӧвӧл, со шаплы дӥсьтӥсь, шумприч, ерпечка, удмурт кылзэ гажась но утись, вордскем шаерзэ яратӥсь, коть ма ласянь усто пияш. Таяз радэ но ми героймылы дасямы аспӧртэмлыко уж. Со понна сьӧраз кутыны косӥмы паспортсэ, пасьтэм чебер носкизэ, ватсаса трусик, спортъя дӥсь но шляпа. Кыӵе уж, малпаськоды, сое витe? Таяз программаямы милям эшмы крезьгурчи, иворчи, удмурт гимназиысь дышетӥсь Владимир Вахрушев. Владимир Вахрушев вордӥськиз но будӥз Шаркан ёросысь Порос гуртын. Йылпумъяз Удмурт кун университетысь удмурт кылосбуръя но финно-угроведения факультетэз. Бӧрысь армиын, Балтийской флотын службазэ ортчиз. Туннэ Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиын ужа, 30 арес кышнояськымтэ. Лемлет малпанэз — быдэс дуннеез котыртыны. Шорад, Вова, учкисько но, тон чорыганы ветлӥд ке, малась ӧвӧл, тынад сыӵе тусыд шунды шорын пыжемын. Мон, зэмзэ верано ке, чорыганэз туж уг яратӥськы, мыным матынгес огшоры, инкуазетӥ эскерыса, инкуазез эскерыса ветлыны, поръяны пӧртэм интыосты. И ӵапак али тани берытским Уралысь Усть-Вашур кузя, ваським 40 километрзэ, и соин ик шунды шорын мон золгес ик пыжи. Соин, дыр, мон дорысь золгес шуныт потэ на, малы ке шуоно, шунды пушкам эшшо но золгес пыриз. Вот. Инкуазез яратон Вовалэн пичи дырысеныз. Со школаысен парапланъя кружоке ветлэмын. Телеканаламы «Мон егит» программаын ужакуз но парапланэн лобаз. Кышкасьтэм но дӥсьтӥсь Вова учкисьлы котьку но синмаськымон потӥз. Одӥгаз программаын парашютэн но тэтчиз. Нош туннэ спорт удысъёсты уг палэнты, футболэн шудыны но ветлэ. Озьы ик шуръёс кузя сплавъёсы пота. Инкуазьтэк ми улыны ум быгатӥське, ӵапак удмуртъёс но, мон малпасько, золгес уг быгато улыны инкуазьтэк. И соин ик, куке тон потӥськод пӧртэм музъемлэн пӧртэм сэрегъёсаз, адӟиськод, макем адями пичи но, макем солэн улон шоры учконэз сюбег кадь потыны кутске. Малы ке шуоно, куке тон султӥськод бадӟым изъёс вӧзын, бадӟым гурезьёс вӧзын, и тон паймиськод соослэн быдӟалаезлы, со зэмзэ но туж сыӵе сюлэме пырись, и мынам куд-ог дыръя даже шокан пасе ик пытсаське. Берло, малы ке шуоно, одӥг пол тон сое шӧдӥськод ке, валаськод ке солэсь чеберлыксэ, солэсь кулэлыксэ, сотэк берло улыны уже туж секыт луэ. Тынад нош но нош отчы берытскемед потэ, нош сое адӟемед потэ. Вова, тон дышетӥсь. Нырысь ик шуыны луоз. Ну да. Туннэ нуналлы тон дышетӥсь. Куке но малпад вал-а тани дышетӥсь луод шуыса? Татын туж тунсыко вераны кулэ одӥг ужпумез. 11-тӥ классысен мон шуи вал, утозям но уг пыры удмурт кылосбуръя факультетэ шуыса. И улон берыктӥз озьы, мон пыри удмурт кылосбуръя факультетэ. Куинетӥ курсын мон вуи «Мынам Удмуртие» телерадиокомпание, отын ужай кӧня ке дыр куспын. И собере, куке уже мон валай ни, что дышетскон сяна вань мукет удыс, оказывается, мон шуи дышетӥсьёслы УдГУысь, мон ноку но уг лу дышетӥсь. Ньылетӥ курсын, мон витетӥ курсын эшшо но золгес гадям мыжгай, мон шуи, уг лу мон дышетӥсь, эн, ӧвӧл мыным со кулэ. Но Инмар отын гожтэм ни, да, да, озьы берытскиз улон. Армиысь берытскеме бере мон раз практикаез ортчи вал удмурт гимназиын, Кузебай Герд нимо гимназиын, мон пыри армия бере татчы и сизьым арзэ пукисько ни тани татын. Вова ОБЖ тодметэн дышетэ, озьы ик та класслэн кивалтӥсез но луэ. Нырысетӥ классысен ини соосын ӵош, кыкетӥ атайзы шуыны луоз. Али валаськод-а, тани та дышетӥсь ӧнер тынад шуыса? Ярам, вот озьы пӧрмиз, яке вот малпанад вань кошкыны озьы ке но? Ну, мыным 30 арес, и мон али но уг тодӥськы, кин мон луо. Валамон, гимназия со тон понна кыкетӥ дор, со, ну, класс со тынад кыкетӥ семьяед. А ку тынад аслад семьяед кылдоз, Вова? Ку тон кузпалъяськод, ку аслад нылпиосыд? Потэ дыр ни ук тынад. Ну, татын Инмар вералоз дыр, возьматоз дыр. Ну, вань-а сыӵе вӧзад яратоно нылашед? Туннэ нуналлы, гажано эшъёс, мынам туганэ ӧвӧл, соин ик быгатӥськоды гожтыны, верасько. Эшшо ми тонэ тодӥськом, тон кырӟаны быгатӥськод шуыса. А, да, озьы, да. Мон кырӟась ӧвӧл, мон больше артист, мон шуысал, мон больше как шоумен, как ведущий мон асме больше адӟисько, а кырӟась мон ӧвӧл, мон кырӟаны уг быгатӥськы, зэмзэ верано. А малы иське кырӟан, кырӟаськод? А со вал огшоры тунсыкъяськон, ог вакытэ со вал эксперимент. Луоз-а кырӟасьтэм адямиез поттыны сцена вылэ и калыклы синмаськытыны. Ну, со сыӵе вал эксперимент, и со эксперимент зэмзэ но пӧрмиз. 2017-тӥ арын «Элькуновидение» вожвылъяськонэ пыриськиз. Вормисе ӧз потӥ ке но, Вова понна со тунсыко эскерон уж вал. Туннэ но мылкыд каремъя кырӟа. Мар сӥзёд милям учкисьёсмылы, егит муртъёслы, кудъёсыз вот утчало асьтэдыз улонын? Ну, мар мон соослы верасал? Мед котьку но мынозы азьлань. А мар аслыд сӥзёд? Мар аслым мон сӥзьысал? Мон аслым сӥзьысал, наверно, уг тодӥськы, уг тодӥськы, мар мон аслым сӥзьысал, но мон аслым сӥзьысал. Ну, самой валтӥсез улонын со яратон. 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 Да, шедьтыны, да. Яратондэ? Да, да. Яратон котькытын, яратон котьмар бордын. Нош али сэрег юанъёс-валэктонъёс, кытын Вовалы 30 секунд куспын 10 юанлы валэктон сётыны кулэ луоз. Вова, асьмеос шудӥськом, о, вераме потэ. Та юанъёсын вань сыӵе юрттэт, подсказка, кыӵе эскерон уж тонэ вите. Но со азьын та валэктонъёслы вуттӥд ке, озьыен мон малпандэ быдэсто, ӧд ке вутты тон. Мар мон озьыен каром? Ну, раз ми гимназиын, а гимназилы кулэ ӟеч ужасьёс, а тон ведь туж ӟеч ужаськод. О, туж, туж. Да, соин ик ми тыныд сётом чужон, и тон гимназия азьысь ваньзэ чужод. Азбарзэ. Азбарзэ, да. Субботник лэсьто. Озьы. Ярам, ну мон шудӥськыны кутскисько. Нош тон, Вова, мон тон шоры учкисько но валасько, кыӵе тынад туж бадӟым шуыса кузь. Та сётӥськыны. Туж будоз ук. Туж будоз. Но серекъясько мон, Вова. Вань мынам татын, короче, огреч. Со огречез тыныд луоз сиыны. Но котькуд сиыкуд мыным мон сярысь ӟеч кылъёс вераны. Комплиментъёс мыным. Я. Мар со пуча огреч басьтӥд ай? Дася. Ярам, давай. Дыр кошкиз. Кинъёс но кӧня арын кылдытӥзы самолёт? Люмьер со кино лэсьтӥзы, нош самолётэз лэсьтӥзы уг тодӥськы кин. Марлэсь пӧрало бельыш? Беляш марлэсь пӧрало? Сӥль. Малы дождевой нумырез зор нумыр шуо? Малы ке шуоно, зор ук со потэ. Кин со Гиппократ? Тодосчи. Со пал дуннеысь лулъёсын герӟет возисьёсты кызьы шуо? Мистерио. Кортчог яке саморез? Кортчог. Куара яке шунды? Шунды. Кыӵе писпуосты удмуртъёс вӧсь писпуосын лыдъязы? Пипу. Кызьы нимыз спортъя элькун министрлэн? Соловьёв. Азьланьты: музъем кыедэз яратэ, пинал мугор. Кыда. Кыда. Мешамез. Ну, кыда ук пинал мугор. Музъем кыедэз яратэ, шуо, а нош пинал мугор яратэ вешамез. Озьыен, кӧня секунд? Ну, ладно, ладно. 41, Вова. Си, Вова, мон тонэ кылзӥсько. Кемалась сиемед дыр. Кемалась ини сиё. Так, Вероника, тон туж чебер. Вова! Табере мусо. Йӧспӧртэм Вероника. Ох, эшшо вань на. Мед луод йӧно. Йӧно. Тау. Ческыт курыт ӧвӧл дыр ук. Нош али Воваез ми нуом тунсыко уже, со понна мон думо солэсь синъёссэ, но со уз адӟы, кытчы со мыноз. Вова, дась-а? Чай, дась. Тон дась озьы пегӟыны, шуак бызьыса кошкыны. Ну, тодӥськы, мар тон мыным дасяд, соин ик. Ну, давай. Ну вот, Вова, мар кадь потэ тыныд кыӵе дасям уж, ну вот, кыӵе ке но вань ук малпанъёсыд? Ну, со луоз тунсыко, со луоз аспӧртэмлыко, малы ке шуоно, ну, тон ведь сое малпад. Ну, вот тани учкы, мон косӥ шляпа басьтӥ тӥ сьӧрад, спортъя дӥсь, ватсаса трусик, носки чебер, паспорт, мар вот та герӟаськемын кадь, вот мар кыӵе уж кадь. Ну, огъя учконо ке, мон малпасько, ми мыном басьтыны кредит. Мон вылэ, малы ке шуоно, паспорттэк отын уг лу. И, но нырысь ми мар каром? Ми нырысь тэтчалом. Пуксьылом, спортэн выром, а собере мыном кредит басьтыны. Мар вите, ӝоген тодод, кошким, азьлань эн кышка. шуэ, мар шӧдӥськод кадь, мар татын? Ну, татын вань, значит, ческыт зыно пӧртэм эфирной вӧйёс, и соос прямо зынэз, омырез ческыт каро. Ми городысен потэм, ми городын ик, шораз, Ижкарлэн шор вадьсаз. И дась. И мар татын тон карод кадь потӥськод? Мон татын. Таӵе омырен шокаса. Ну, кызьы, шокало. Дась-а тодыны, мар тонэ вите? Давай. Али одӥг, уд пе кызьы-ко. Вова. Давай. Мар-о, давай. Одӥг, кык, дась-а? Куинь. Вова. Ой, ну, чай мон яратӥсько юны. Чай юыны яратӥсь Вова уг на тоды, мар сое зэмзэ но вите. Но дасям ужмес кутскон азьын аспӧртэмлыко чай юонэн тодматском. Нош дышетоз сое юыны та ужъя ӧнерчи, йогая дышетӥсь Иван Марков. Мы начнём с исследования, как раз послушаем чай, то есть надо послушать, какой будет аромат. То есть это уже прогретый лист. Как интересно. Это, а что, вот что за чай? Это, да, по очереди, да. Это улун, но не простой улун, а улун был созрет в огурце. Вова ни разу не пил, наверное, такой чай, Вова. Ну, я ел только огурец. Огурец. Сегодня. С огурцом знаком? Да, да. Это уже хорошо. Мы завариваем где-то 85 градусов водой. И чем отличается от традиционного чаепития? Чай долго в воде не держится, то есть заваривается в маленьких формах. Это называется гайвань, чашка с крышкой, то есть символизирует небо, это земля. То есть вот сама чаша, это гайвань, это человеческое тело. Ну и так как мы на 70% созданы из воды, чай — это тот эликсир, который нас наполняет витаминами, микроэлементами. Один из традиционных способов называется «три дракона обхватывают один», то есть за самые холодные места. Либо держим за две верхних и второй рукой, как вектором мы ведём, то есть называется инь-янь. Делаем первый глоточек, пару капель на язык. Мы пробуждаем вкусовые рецепторы. В конце надо сделать ещё так. Прихлюпываем. То есть у нас весь вкус на кончике языка. Много интересного мы сегодня открыли с Вовой, да, Вова? Да, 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 да. Что, теперь ты будешь чай пить как? По-особенному? Да. Только в позе. Внимательно, осознанно, да. И на здоровье. Ческыт чаен кӧтмес тырыса, ми Вовалы вералом, мар понна зэмзэ ке ми сое татчы ваимы. Смотри. Да, горы, горы, это хорошо. Так, готово? Да, я давно хотел, кстати, попробовать гвоздотерапию, да, да. Да, реально? Да, я хотел постоять, попробовать, как это вообще. Юан вал ук, портшог яке саморез? Да, мон ведь портшог, мон ведь тодӥсько вал. Да. Соин ик туннэ тон Женяен ӵош, Женя ваньзэ валэктоз, и вот та портшогъёс. Вот, и малпандэ быдэстом туннэ тӥ. Да, да, со прямо это круто. Нош та удысэн, кортшогъёс вылын шонер сылонэн, милемыз тодматоз зэмос ӧнерчи Пельга выжыысь Евгения Лекомцева. Это практика, направленная на общую гармонизацию, то, чтобы проработать с запросом внутренним, и на то, чтобы найти ответ на тот самый волнующий вопрос. Гвозди, это немножко, если потрогать, это немножко больно, да? Да. Вроде бы колется сразу. Потрогать можно? Думаешь, да, да. Вы можете взять себе. Возьмите себе по парочке, да. А размер зависит, да? Здесь у них размер одинаковый между острием гвоздей. Иногда кажется просто, что какие-то гвозди острее, какие-то чуть тупее, поэтому вот так вот прикоснуться остро, вроде бы больно, да? Мозг будет кричать, верещать, что: «Нет, ни за что, не вставай». Вот у тебя, Вероника, статические гвозди, они не двигаются, а у Вовы динамические. Прям как я. Динамические гвозди, они как раз для того, чтобы новичку очень удобно можно было поставить ножку. Та йылсо кортшогъёс вылэ султон азьын милемлы Воваен медитацие пыр ортчоно. Быдэс мугор но йырсазь гань-гань кариськыны кулэ. Номыр сярысь малпаськоно ӧвӧл, вань уродзэ бордысьтыд лэзёно. Со понна юртто Евгениялэн пӧртэм пумо крезьгуръя тӥрлыкъёсыз: шуланъёс, дымбыртонъёс, бубенъёс. Нош табере кочогъёс вылэ султон азьын мугормес сяна пыдъёсмес но дасялом. Ми дась кочогъёс вылэ султыны. Быгатоз-а Вова? Учком. Выдох. Вдох. И с выдохом стои. Вставай. Есть. Есть. Выдох. Хорошо. Хорошо. Вовалы умой, со чидась, со кужмо, нош мынам ненег мугорелы та уж чидантэм потэ. Больно, Женя. Да нет, давай. Можешь, можешь. Вова, молодец. Вдох, выдох. Вот сейчас. Вова йылсо кочогъёс вылын 20 минут пала сылэ ини. Как ты? Хорошо. Хорошо? Да. Можешь стоять ещё? Да. Я, тырмоз, жалялом Воваез, но солэсь пыдтышъёссэ но. На меня, да. Дыши, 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 хорошо. Хорошо. Ну что? Прям кайф. Кайф. А вот он первые как раз-таки 30 секунд, тон шӧдӥськод со вӧсез, а собере тыныд этот уже. Тон валаськод, что вань вӧсед тынад татын гинэ. И тон сое ортчиськод, и дальше тыныд просто огшоры. Таин ваньмыз ӧвӧл на. Та уно кочогъёсын вӧлдэм лёгет улон сюрес яке тыл ӝуась сюрес шуыса пе нимаське. Со пыртӥ но Вовалы ортчыны кулэ. Мон тазьы дась ӧвӧл ортчыны. Ӧвӧл, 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 ӧвӧл. Татын кулэ, татын кулэ дасяськыны. Давай. Давай, пошёл. Есть. Да. Да. Ай. Молодец. А. Конечно, кайф. А. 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 Yes! А, да. Нет, тазьы капчигес. Ещё хочешь? Нет, капчи со. Давай ещё. Проще, да. Поэтому ты можешь пройтись, если ты не смогла, хотя бы по парочке. Женя, туж бадӟым тау туннэ. Таӵе тунсыко мастер-класс возьматэмед понна. Да. Зэмзэ но, вот, со малпаса потэ кадь, ну, мар сылыны татын, то кыӵе секытэз кадь, мон туннэ валай, что со вообще капчи ӧвӧл. Мынам сюкыръёсы ик но потӥзы вӧсьлэсь. Со вера дыр, наверно, мон, ну, вот дась ӧвӧл на шуыса. А Воваез ваим татчы, малы ке шуоно, Вова котьма дась лэсьтыны. И соин ик мон оски, что Вовалэн пӧрмоз шуыса та экспериментэз ортчыны. Вова, тон мар шуод? Ну, зэмзэ верано ке, пыдберъёс али ӝуало. То есть кужым, кудӥз сётӥське тани та пыр, со туж тунсыко, и мыным кельшиз. Да, мыным кельшиз, со вал прямо туж аспӧртэмлыко, выль опыт, и прям, да. Шумпотӥськод-а, ми тонэ татчы ваим? Да, тау, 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 Женя, сыӵе этот луонлыклы. Мынам кемалась потэ вал ини султылэме таӵе кочогъёс вылэ, со вал. Котьку адӟисько вал соосты и малпасько, кыӵе адямиос вообще, кыӵе мар медам шӧдо соос со вакытэ, кыӵе малпанъёсын султо шуыса. Не все сразу встают, поэтому у Вовы очень хорошо получилось, и я предлагаю Вове сесть на гвозди и лечь на гвозди в следующий раз. Туннэ дышетӥсьлэсь, азьветлӥсьлэсь, етӥз но задор Владимир Вахрушевлэсь одӥг малпанзэ быдэстӥм: кочогъёс вылын султон удысэн тодматӥм. Со сяна, героймы тодматскиз аспӧртэм чай юон йылолэн но. Пӧсяз но жадиз, но вунонтэм мылкыд басьтӥз. Вова зэмос батыр, нокыӵе сильтӧл, тӧлтыри сое уз погырты. Со туж юн сямо, ӟырдыт сюлэмо, кужмо, удмуртлык понна нюръяськись, дӥсьтӥсь, журналист, кырӟась, капчи мылкыдо, котьку вераськыны дась. Туннэлы шумпотыса, ӵуказелы оскымонэш чупрес но визьмо. Выль ужен тодматскон улонзэ эшшо но туала, яркыт, чебересь буёлъёсын чеберматоз.